Ahí está, cajas con irregularidades. Cajas con irregularidades. ¿Por qué? Cajas con irregularidades, señores. Sin etiquetas. Personas civiles y cajas abiertas. A la placa. ¡Sí! ¿Quieren saber dónde vienen las actas? ¿De dónde, señora? Señora, ¿de dónde? Son las 4 de la mañana y traen una caja llena de actas. 4 de la mañana, caja llena de actas, un carro que no es oficial, sin resguardo policial, nada. Sin resguardo policial, a ver, las plaquitas, no nos olvidemos. ¡Viva Ecuador! ¡Viva la democracia!